Ond I ddechrau te, fel I ni wedi bod yn sôn, I ni yn trio wneud bywyd bach yn haws I chi dros yn Nadolig, yndi ni. A tro y feganiad a'r llysieuwyr yw I heddi, Lisa, ynddo fe? Ie, a tro'r hynny sy'n bwydo nhw dros yn Nadolig. Sy'n fwy pwysig, achos yn yma iawn, os chi'n llysieuwr, chi'n gwybod beth I fita, ond os chi'n cael nhw fel ymwelwyr, y teulu, prynu mae'r tensiwn a'r stres yn gallu codi. Ie, oce. A mae'n mynd beth y rwydd? Beth y rwydd. A ddechrau gyda, ni'n dechrau wythnos diwetha, fe nes i'r stwffin. Do. So ni wedi cadw hwnna, ni wedi rhewi fe, felly mae hwnna yn mynd I fod yn sail i'r dish yma. Fi'n mynd I mewn dwy gwannol ffordd, gyda filo a gyda yr puff pastry, felly dwy gwannol ffordd o'i weini fe. A I ddechrau gyda te fan hyn, mae'r stwffin nes I wythnos diwetha, so mewn fan hyn fi'n credu bod gyda fi bach o cennin, winwns, thyme, bara, a wedyn ddod I si peth brigill a peth cnau yn hwn hefyd. Trwy ma... Unrhyw stwffin I ti'n gwneud yn iawn. Yeah, unrhyw stwffin, achos ni'n mynd I ychwanegu mwy ato fe. Right. Ond cofiwch, peth efnos yn wythnos diwetha, ddod I si hufen a gwy. Vegan, dim wy, dim hufen, dim byd fel yna. Right. Felly mae rhaid cofio mae'n rhwydd weithiau, felly jyst I ddod I fe dros y top. Cymru ganiad tawl, dweud. Ie, chi'n hofio. Felly mewn at hwn wedyn, fi wedi defnyddio yr butternut squash a papur fan hyn. Fi'n defnyddio papur, mae'n rhoi bach o crunch, ond beth dwi wedi gwneud, fi wedi hanner coginio nhw. So ar tre bach fel hyn, goson nhw yn y ffwrn, ond falle jyst 10 munud fel bod nhw'n twymo trwyddo, meddalu tamer bach, ond dim gormod. So fan hyn mae gyda ni'r butternut squash wedi rostio, a fi wedi rostio fe gyda bach o space, rhoi bach o wmff, bach o cic iddo fe. Fan hyn, y papur wedi rostio, chi'n gallu gweld, dyw e ddim yn crunchy ragor, ond mae dal yn rhoi bach o crunch. A wedyn, fi'n mynd I ddod I llygeiron sych mewn fan hyn. Pidwch o defnyddio llygeiron fresh, er bod nhw'n fresh ac yn edrych yn hyfryd, maen nhw'n eitha chwerw, felly rhai sych neu saws llygeiron mewn ar y diwedd. Yn gosod chi... hwnna sy'n ti'n gallu rhoi, beth yeah, ti? Gallech, ar y top, dan gosod chi. So, ni'n just mynd I ddod I rhain I gyd mewn. Os na ddarnau mwr, gallwch chi dorri nhw lan tymau bach, Pidwch yn gwneud beth I fi'n neud, ymwneud bwrdd torri wrth gwrs wastod yn y drach fel hyn. Fi'n gyfarwydd am beth iddi. Wedyn dod ar cyfan hyn at ei gilydd. Fi wedi gwneud hwn o'r blynydde a weithiau fi jyst yn ei drefnu fe mewn yn, achmod, ar y toes. Ond fi ffindio fe'n haws I troi'r cyfan at ei gilydd fel yna fel bod yr blas yr un peth yr holl ffordd trwyddo. Felly mae hwnna'n dyna'r llenwad, a wedyn wrth gwrs, os ych chi moyn, gallech chi, ddim yn ddod I bach o, fel ni'n ddimlio hwn, fi wastad yn ngofio pa ffordd lan, bach o bybyr, a digon o halen, achos di chi'n moyn, does dim cig mewn fan yna, yma iawn cig sy'n rhoi tipyn o'r blas I ni'n gyfarwydd mewn bwyd. Faint mae hwn yn bwyd o ta? Faint y bobl? Fydden ni, wel mae hwnna fyna wedyn ni yn ddigon I un, so fi'n mynd I wneud un ar y tro fan hyn. Falle doi, mae'n dibynnu pwy mor faint o fwyd sy'n siarad o chi. Faint chi'n siarad o? Ie, ond chi'n meddwl, mae tipyn o fraster mewn cig, felly mae hwnna'n eich llenwi chi lot mwy na llysiau. Felly mae eisiau tamed fwy falle na byddech chi'n meddwl o gig. A hefyd yr carbs fan hyn, to mae hwnna'n eich llenwi chi. Felly gyda'r filo, beth dwi wedi'i gwneud yw just toddi bach o nid menyn ond yr spread sy'n yn vegan to. Os ych chi'n edrych ar unrhyw pacyn, yn ymal iawn mae gyda chi'r fi ar y cefen, a mae hwnna'n gweithio chi bod e'n vegan nag e just yn llysieuol. A ti'n meddwl, y filo yw'r un lle mae heine man yna ti. Ie, maen nhw fel darnau bach o bapur. A fi wedi dod I nhw mewn papur gwrsain fyna, oherwydd, hyd yn oed yn goleuadau fan hyn, maen nhw'n sychu mas yn gloi iawn iawn. Felly fi'n mynd I ddod I doi heinen fel hyn, a wedyn ni'n mynd I ddod I'r llenwad. Felly y llenwad hyn fel hyn wedyn, mewn yn y canol, fel yna. A mae gyda fi bach o'r toes puff fan hyn. Fi wedi torri fe mewn I ddarn, wel, nid sgwar, petrial fan yna. A to, fi'n mynd I ddod i'r cyfan mewn. So, yn ateb I ti, mae digon I ddoi bach fan hyn, okay? Yeah. Un mawr. Yeah. Wedyn... Pan dyd i'r toes yma ti'n gallu prynu'n barod, de? Dwi'n mynd safio lot o... Wel, lot o factory. Odi, a'i fod yn onest, er bod chi'n gallu neud rhain, os ych chi yn mwynhau coginio, prynwch y ddoe, y filo ar puff. Mae'n bywyd mach yn haws i hunan, ydy fe. A digon o prysurdeb dyn ni fel mae, heb sôn am wneud popeth. Wedyn, jyst dod I fe drosto, a wedyn yn sydyn, reit, I droi fe drosto, mewn i'r fath o rowl fel yna. Wedyn gyda hwn, fi'n mynd I ddod I jyst y cyfan drosto mae hwn fel rhyw fath o pasti bach. Mae chynig bach o rapio yn rhaid Nadolig, dyn ni. Odi. Heb y salad tip. A'r peth yw, mae hwn ddigon rhwydd I wneud yn go sydyn. Dim ond bod chi wedi paratoi pethach o flan llaw. Paratoi o'r stwffin. O, yn cofis dod I cnau ychwanegol. Felly, yr pican a'r cashews fel yna, unrhyw gyfiniad o cnau, neu jyst cnau man wedi walu. A sy ti'n gallu roi, falle, brigill, neu unrhyw beth arall mewn yna? Yn bendant. Dwi'n pan ti'n neud y stwffin a ti'n neud y llenwad I gyd, yeah.
Faint gadwyth hwnna? Ti'n cadw yn yr oergell neu rhywbeth? Cadw yn yr oergell. Ond chi'n neud un osodd cynt? Yn bendant, ond chi'n neud y stwffyn nawr, chi'n hyd yn ychwanegu'r extras yma a'i rhewi nhw, bydd sbygoglis yn mynd lawr yn fan, ond dwi'n gwahaniaeth. Right. Mae'r cyfan yn ddod at ei gilydd yn y diwedd, a wedyn jyst neu bach o fatrwn. Nawr, bar temtasiwn oedd wedi wy dros y top neu llath, byddwch yn ofalus, fi'n defnyddio llath, y byddio da fi fan hyn yr oat milk, neu to yr spread, jyst i roi bach o sglein dros y top. Felly jyst i'w olew, ti'n modd olew o lewydd? Felly ti... Dwi ddim cweit yn rhoi lliw? Dwi ddim cweit yn lliwio yn yr un peth, ond yn bendall, llwch chi ddefnyddio olew yn lle yr menyn mewn yn yr ffilo. Mae hwnna yn gweithio. Felly mae hwnna'n un peth, falle, sy'n neud bywyd. Mae hwnna'n mynd i'r ffwrn yna'n faint? 25 i 30 munud, tam bod yn dod mas yn eiroi. Mae'r ein, ie. Mae'r ein, ie. Dyma'r ein... Paid yn ti, fyna? Y ffilo. Ie. A hwnna yw'r peth. Gallwch chi, mae werth coginio nhw o flan llaw falle, dodwch nhw mewn just cyn gweini fel bod nhw'n crisp o lan tyn bach extra, achos mae'r ffilo i fod, ti'n modd, yn crisp, mae'n sydd wedi cyllid mewn, mae bach o crunch i fod. Lovely. Digon rwydd fyna, Lisa? Digon rwydd. Wel, nawr ni drio peth yn ystod yr egwyl, ia. A da ni cael rhywbeth melus nes ymlaen. Vegan a melus. Lovely. Diolch i ti am y tro. Reit, dyna'r cyfan am y tro. Ond wedi'r egwyl, mi fyddwn ni cael cwmni Gabriela Jukes i edrych ymlaen ac yn ôl ar straeon chwaraeon yr wythnos.